Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Oras medita salutna, andorang sota puka parminggon di bagasan manogoton, parjulum martang yang nahohom maita, martang yang maita.
Amin. Tapuji mah tuata mari TND nomor 6 ayat 1 2 dohot tolu. Marhi tete guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amin. Saya tong do mamerengi mataku tu Jehovah, aibana do mangenet patus yang jorgong. Saya do pakon mau, jala asiroam diau, ai pujung jalan adangol doau. Hodo ali Jehovah dihalungutron rohaku, ali di bataku marhaposan tu hodo au, saya unang paila au. Haleluya. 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 Martang yang mahita, alih Tuhan di bata, amanami na di bandua gijang para sirohana sumurung. Namandok mole ate mahami tuho sian nasa rohanami, ala dileoko anak muna sasadai, tuha matean humokop hami. Asa unang mago na porsea di biana, alai asa hangoluan nasa leling nileling na dinasida. Tatap mahami ali amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabi habadiaon dohot hati goran dihami. Saya sesa madosa nami salutna, ala nipelean na sundenggan, na pinelehon nai humokop hami. Saya peeleng mampinggol mutu tang yang nami,
jala asi maroham dihami, marhite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata dihita minggon ima patik paunopon dohot lapatana. Patik paunopon unang ho mamunu. Dia do lapatane i ondo ikon dihabiari ruata debata jala ikon holong ruata di ibana. Asa unang hita olo mambayan sahit-sahit tunasa namangolu. Ikon roha pangoluhon do rohata dinasa namangolu. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian tuan debata lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale tuan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Tatopot tima dosata diadopani debata martang yang mahita. Ale yamanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Upar hatutu jalahu topoti hami do dosa dot pangalosion nami na godangi di julum. Tatap hami mari tete asini roham. Jala sesa madosan nami salutna. Ala ni pakokop ni anak haulongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami,
Amin. Tabegi mahata baga-baga taringotu hasesa ani dosata. Isebe mangaluhon akan napinilit ni debata. Debata do nama mitori. Ise do namanda buuhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dadaholani naung mulak mangoludo. Jala disiamun ni debata do ibana mangondihon hita. Hasangapon madi debata na dikijang. Amin. Rohaku dibantu haki, dung Yesus maringan dia. Nunga sonang gawon tunda merohaki, dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Sonang doa dung tu Yesus tolong, dung Yesus maringan dia. Au haleluya dapot samboloki, dung Yesus maringan dia. Nunasai dosaki Atani debata turpuk epistel di Minggu Sadarion Imasian Yesaya bindu 55 ayat sada satro di ayat sia tajaha mamarsikat sorin di ayat parpudi rapita manjaha. O sude hamu akan nama uas Roma hamu tuaekon jala hamu akan nasomar hepeng Roma hamu manuhor mamonggoli dohot mangaton Seroma hamu manuhor anggur dohot susu unang pola marhepeng manang marpanuhor. Puasa tumandasing hepeng hamu tu nasotau hamu luhonoton jalani omo muna tuhor ni nasotau pasonang hamu saya tangihon hamu maau asa panganon muna nataboi jala bosuran rohamuna di tabo-tabo. Tarehon hamu ma pinggol muna jala Roma hamu tuau tangion hamu ma asa mangolu ton dimunai jadi bahenok kuma tu hamu padan saleleng-leleng na ima padan parasian nasitongi tu si Daud naso tupa muba. Idama sitindangi tu aka bangso ibana huleon bain partogi dohot sileon patik tu aka bangso. Idama bangso naso tinandam hian ikon jon mudo jala bangso naso tumandaho Romana hopiho alani Jahoba de Batam dot alani nabadia di Israel ainunga marmuliaho di baen. Salului hamu ma Jahoba binsan terbaen dope jupang ibana. Jauh hamu ma ibana binsan jonok dope ibana.
saya ditadikon halak parjati madalana jala jolma pargeduki akas sakapna. Saya mulak maibana tu Jahoba asamar pangulai roha na mida ibana dohotu debatata ai buas dorohana manalesei. Aidada pikiranku pikiranmu nai, jalan muna akadalakku, nina Jahoba. Tapi taman jaha, ai songon timboni aka langit sian tanaon, songon ido tumimbo akadalakku sian dalan munai, jala aka pikiraku sian pikiramunai. Ima saatna, martua ma akan natumangyon hatani debata jalan opeopsa. Amin. Tidakon maha porsiatai songon nahinan tidakon ni dongata saha porsion di sandok portubion rap mahita mandok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan natu mo palangit do tanoon au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tungguan si Maria nagabe-gabean sian tondi perbadia andorang suah ubah ido tuhata natumaon na bernit di pangunan ni 100 na mate terpajal do ibana di hopi na silang na tua tu banuturu namun mangulu di hari patuluhon na manaik surgo lahundul siamun di bata Jahoba amanai pargona sohatu dosani isima ibana pai mamulak sogot tenau mangun halak na mangulu dohot na mate au porsia di tondi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristus dohot dia sesen dosa dohot dia tai namandok mulak mangulu sogot daging nakok dohot anguluan narosos. Amin. Di Huriata HKBP Rawamangun Minggu tanggal 23 Maret 2025 pertangyangan week
Tu hari Rabu tanggal 26 Maret 2025 masuk pukul 10 siang WIB Sada Wik Rawamangun Tolu Dohot Rawamangun Opat perhubungan dibagasni keluarga Sepaudir Pordinan Padiangan Bibel Pro Solpia Boru Sidabutar Jalan Paus Dalam nomor 14 Kompleks Pertamina Jakarta Timur. Inganan pertanyaan di ruang Timotius HKBP Rawamangun. 2. Wik Gangkana dibagasni keluarga Nyonya Tobing Boru Hutapea Jalan Rawamangun Muka Selatan Gangkana nomor 5 RT Walu RW 15. Hari Kamis tanggal 27 Maret 2025 masuk pukul 10 siang WIB Sada Wik balap sepeda dibagasni keluarga M Butar-Butar Boru Nainggolan Jalan Kayu Jati 5 balap sepeda Jakarta Timur. 2. Wik Utan Kayu Kayu Manis dibagasni keluarga Jamiter Situmorang Boru Lubang Gaul Nahinan Jalan Jenderal Ahmad Yani Bypass. Inganan pertanyaan di Timotius HKBP Rawamangun. Pertanyaan keluarga Parhalado. Tu hari Selasa tanggal 25 Maret 2025 masuk pukul 10 WIB di Patupado pertanyaan keluarga Parhalado Dohot Mangapuli. Sudi Parhalado dohot keluarga asa maddohoti pertanyangani. Parheheon dohot pasca sikola minggu. Jadwal kegiatan parheheon dohot pasca sikola minggu HKBP Rawamangun boima tajaha di Harotas Tikting manang di website HKBP Rawamangun. Fellowship Remaja. Hari Sabtu tanggal 5 April 2025 pukul 10.30 WIB maringanat di gereja di Patupado Fellowship Remaja dohot tema Yat 5G. Sudi remaja ni huriata asama dohoti kegiatan ini. Pendaftaran boi menghubungi Jetro Sihombing 08 sada 2 02 onom sada. Alkitab Terjemahan Baru edisi Paduahon. Nunga adongbe Alkitab Terjemahan Baru edisi Paduahon cian Lembaga Alkitab Indonesia. Mulai bulan April 2025 on tapakema Alkitab Terjemahan Baru edisi Paduahonon disude ibadah minggu dohot ibadah na asing. Alani taparadema Alkitab Terjemahan Baru edisi Paduahon laho sipakeota. Undangan hari ulang tahun Gereja Toraja. Obartu perayaan ulang tahun Gereja Toraja papi 70 aluon naposo bulung HKBP Rawamangun. Maddohoti ibadah syukur parade pujian dohot tema bersyukur lewat nyanyian di hari Minggu sadarion tanggal 27 Maret 2025 pukul 10.05 WIB maringanan di Gereja Toraja Kelapa Gading Jakarta Utara. Tuhatama nama masu-masu ulauni paen sangap di Goarna. Rapat koordinasi Ketua NHKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Minggu sadarion tanggal 27 Maret 2025 pukul 10.05 WIB maringanat di gedung Sopo Marpikir HKBP di Patupado ibadah dohot rapat koordinasi Ketua NHKBP di Distrik Walu DKI Jakarta. Ketua naposo bulung HKBP Rawamangun Orhat do Maddohoti Rapoti. Program kerja Persekutuan Remaja Distrik. Hari Rabu tanggal 26 Maret 2025 pukul 10 sada WIB. Bidang kerja program Koinonia. Patupa rapot program kerja Persekutuan Remaja Distrik Walu DKI Jakarta
maringanan di Sopo Marpikir HKBP. Pengurus remaja HKBP Rawamangun do Madohoti Rapoti. Program kerja Persekutuan Lansia Distrik hari Senin tanggal 24 Maret 2025 pukul 10 Sadawib. Bidang kerja program Koinonia Patupa rapot program kerja Persekutuan Lansia Distrik Walu DKI Jakarta. Maringanan di HKBP Resort Pulau Asem Jakarta Timur. Ketua Seksi Lansia HKBP Rawamangun do Madohoti Rapoti. Sekolah Alkitab Paropuan. Sekolah Alkitab Paropuan HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Angkatan Papituhun tahun ajaran 2025 nunga dibuka. Pendaftaran mahasiswi baru marhite online dohot marhite offline sahatu tanggal 31 Maret 2025. Pendaftaran langsung maringana di Sada Kampus Gedung Lembaga Pendidikan dan Pemberdayaan HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Jalan Selat Bali nomor C1 Blok 12 Kapling Angkatan Laut Duren Sawit Jakarta Timur. Keduahun di kantor HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Gedung Sopo Marpikir HKBP lantai onom, Jalan Damai nomor Sada Pulau Gebang Cakung Jakarta Timur. Narasumber Ima Padita Rina Borusiahan, Sandra Sidabutar dan Silvia Borsirait. Nomor HP Boy Madi Jaha di Harotas Tikting manang di website HKBP Rawamangun. Lomba paduan suara Kobartu ulang tahun Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia wilayah DKI Jakarta di Patupado Festival Paduan Suara Campuran nanaeng di Patupa di hari Sabtu tanggal 21 Juni 2025 pukul waluwib maringanat di Gereja HKBP Resort Sudirman Jakarta. HKBP Rawamangun do di lomba paduan suarai na di koordinasihon ni Dewan Koinonia. Pasahaton bantuan beasiswa. Tu hari Rabu tanggal 26 Maret 2025 pukul 10 WIB saat rodi pukul 10 WIB. Maringanat di Gereja HKBP Rawamangun Komisi Beasiswa Patupa pasahato beasiswa tuaka ruas na kurang mampu naung terdaftar di Komisi Beasiswa 74 halak. Akan nama jalo beasiswa Rapdo Natoras Manang Wali asa madohoti acarai. Bantuan korban banjir dohot kebakaran gedung sekolah minggu HKBP Kapuk Sawah Resort Kebun Jeruk Jakarta Barat. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta papungudana laho mangurupi korban banjir na terdampak di DKI Jakarta dohot bantuan tu renovasi gedung sekolah minggu HKBP Kapuk Sawah Resort Kebun Jeruk Cengkareng Jakarta Barat na hatutungan. Ruas nihuriata asa parsidohot ma mangurupi korban banjir dohot renovasi gedung sekolah minggui marhite poti na pinarade di pituni garejata. Tuhatama nama masuk programon baes sangap iguarna. Pelatihan biola, musik tiup, dan keyboard. Seksi pendidikan Dewan Diakonia HKBP Rawamangun. Naeng Patupa pelatihan biola, musik tiup, dohot keyboard tahun 2025 waka ruas nihuriata na memiliki kerinduan laho marsiajar musik dohot syarat boy madi jaha di harotas tikting manang di website HKBP Rawamangun. Pembukaan di Patupama tu hari Sabtu tanggal 5 April 2025 pukul 10 WIB sampai Sidung. Pendaftaran dohot informasi boima menghubungi
Epa Huta Barat 085 Pitu Sadaopat Tolu Sia Sada Sia 2 Sia dohot Kristin Nababan 056 onom 442. Pendaftaran ditutup molo kuota nunga terpenuhi. Ruas Nataba Minggu Sadarion Tajalodo Gabi Ruas Nataba Ronald Hamonangan Siahan Marito Margareta Boru Silitonga Rap dohot 2 halak ianak penasida Rosian GKI Kota Wisata Bogor. Alamat Jalan Utan Kayu Gang Duren Tolu nomor 25 RT Tolu RW Sia Jakarta Timur Wik Utan Kayu Kayu Manis. Ruas Namoding na di hari Minggu tanggal 10 Maret 2025 nunga jumulo moding sahalak ina ruas ni Huriata Solmina Boru Raja Guguk umur 73 tahun tinading niamata Oberlin Huta Barat Nahinan. Alamat Jalan Persahabatan Timur Opat RT 10 Tolu RW 10 Walu nomor 20 Sia Cipinang Baru Jakarta Timur Wik Cipinang. Kemudian di hari Selasa tanggal 10 Maret 2025 di TPU Pondok Kelapa. Tuhatama namang aleon gogo dohot pangapulion di keluarga na tininggal honna. Pilihan dohot akka urut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni Uriata. Di paso-paso de batama akka barita masa dohot ulaon akka sipatu pota paen sangap di guarna. Songonima tikting di Uriata Minggu Sadarion. Oh
pasonang marohata martangi yang mahita. Dame ni dibatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuama nami nanami akan tutuan nami dohor anggi boto horas madita. Hatan debata nama makulingi hita di bagasan mingguta sadarion di minggu okuli iman atar surat di Evangelium Lukas bidu 10 tolu mamuka mai siana sada rodi ayat 5. Evangelium Lukas bidu 10 tolu mamuka maisiana sada rodi ayat 5 songono mahatani debatana tar surat di sita paitiu ma di bagasar rohat tabe adong ma naro ujui pabuahon tu ibana taringo tuaka halak Galilea na diduruson silatus do mudar nasida gabe saor tu na pinelehon nasida. Jadi nina Yesus mamangalusi nasida na diagam rohamuna do pardosaan halak Galileai martibakkon saluhut halak Galilea ala songoni diahap nasida udok ma dihamu dang anggo somuba rohamuna lau songoni do hamu mago muse manang na diripu hamu anggo na 10 walu halak namate ditinggang palas-palas na di Siloam parsalaan sia sude pangisi ni huta Jerusalem hudok ma dehamu datung anggo somuba rohamuna la songonido hamu mago muse ima sahatna di hamu amanami nanami nang dihita saluhutna murado tatusi diaka parjami tahun nama dok molo martudu sada tu halak baru idong abu obat tu diri niba kan itu hatok do hita mangatusi molo martudu inna sada tu halak sada dituduh tu halak obat tu diri niba hatan debata sonari dakkolan martudu HP hatan naruar siapa mangammu martudu do itu dirim aisi bociri hatan naruar siapa mangan perkataan yang keluar dari mulut kita itu tidak melulu keluar begitu saja tetapi hasil daripada buah pikiran kita, buah daripada pergolakan hati kita. Molo siga do pikirata, siga harohauta, siga do nang pakatayon. Saat ini melalui firman Tuhan, takas do didok bau baroha asa unang mago alaina diodolon bau baroha dakkolan namago alai bau baroha tada naung malua ho ala marhite hatan di bata di bidu 10 tolu. Kita mau lihat firman Tuhan saat ini melalui pasal 13 ayat 1 sampai 5. Apa yang terjadi? Ada orang yang datang kepada Tuhan Yesus, roh halak
manukut Tuhan Yesus. Dia do hasalaanna, dia do dosana. Tohodo pemahaman secara umum molo nasib sial, molo celaka adalah buah daripada dosanya. Ala somaldo di pikiran asumsi ni jolma. Ima parbueni dosam dui molo tinggang sada halak. Ima ala ni dosam dui muramat dok. Ala ni takang mudui. HP belum tentu uburju nama dok ala ni takang. Boido hala nama dok ala ni dosam ala ni takangmu ujukat ibana sian dan dituduh marhite hatai. Dipahami halak naroido bangso na pinilit dohami halak na dipasu-pasu debata dohami dan mungkin di bagasan ngulu nami dapat kesialan. Ainu ngamartangi yang au, ainu ngahupasahat diriku di bagas joro dan mungkin di bagasan nguluku iko marsahid, iko menderita, tahu. Amanginang di jauh mahita merenungkan penderitaan bukan selalu akibat dari dosa tertentu. Molo marsitaunuk kita, molo marsak adong arsap, adong si pikiran, adong beban, dan melului alani dosa, manang alani nasala nataula. Boido masa di bagasan ngoluta, penderitaan, pergumulan, ala namar si hohoti tadi bagasat Tuhani. Boido masa penderitaan di bagasan ngoluta. Ala nina yang dipakulingi debatahi ta. Ala adok sakat ni debata na masa disi. Dakola dosa. Ido bain na didok Tuhan Yesus. Taringo tu halak Galilea dohot halak namate di Siloam na ditinggang palas-palas. Duku jahat turpuko nama nginang taringo tahu najulu hea makubasi di sadahuria. Najulu dah. Jadi mulu najulu huria adong mapalas-palas si son. Di pintu masuk ni gerejai las di sido tali nigi giring-giring tali ni giring-giring. Jadi adong masa ada halak guru huria mulu giring-giring di hitaan tang neang tang geleng ketepatan giring-giringi kepala ni mesiu ido di bola jadi menesik belga barang binoto 300 kilo berat ni ai lau panak koko giring-giring ini julu iko maneat do jadi lam lilik koroa tak di parohahon hau nama niup giring-giringon Aidang mati ibana dibain busi. Hau do dibain. Jala adong bandulan na boy
turun naik. Jadi molo mate ruas modding nakok do situa guru huria tu gijang ibu malili dangi molo dana sedia nasawon 12 umpamana ibu malili 12 bong nak pada ibu mah sada dung selesai suara nasada bong ina pada ibu mah mesti sada na ilili molo na tua ina 20 sada barang binoto benengel di pinggol di jonok ni giring-giringi hape dang di parwahahon giring-giringon somaldo molo manugut pukulono pagi di Palu giring-giringon pukulono pagi di hari-hari biasa dohok pukulono botari di hari-hari biasa. Jadi molo asing bunyi ni giring-giringon itor di boto ruas do nadong do ruas namate nadong do hagoran nadong do madungoi manugut nadong do madok nungabot ari ala di hauma. Jadi Roma guru huriaon itarik magiring-giringon di manugut ni hari pukulono habe ponggol ma baniup ni giring-giringon hona tiba ma guru huriaon laos modding di gereja adong mana ni guru huriaon gabe di panti Elim Maibana laos di pasikolahon laos gabe padida alai diselidiki saya dong mahata nama dok ima alani dosa na doi na juketa na tongon ina orang mudah sekali menghakimi orang lain. Orang mudah sekali melebalkan sesuatu kepada orang lain tanpa melihat ke dalam dirinya. Apakah saya sudah benar? Apakah saya lebih bersih daripada dia? Apakah hidup saya sudah sungguh-sungguh? Dia do na batu duon ngolum nahot di bagasat Tuhan. Molo ngolu nahot di bagasat Tuhan. Manang nasongo dia penamasa di bagasan ngolu. Iko sai pasu-pasu do na ruar siap pamanganna. Iko sai hati gorat do na ruar siap pamanganna. Dada manguhumi. Orang yang menerima keselamatan selalu mengeluarkan berkat dari mulutnya, bukan menghakimi. Dung liling anak konaon na di pasikolahon na gabi padita panakokon anggo natorasna dajulu guru huria yanakon na gabi padita ot cerita berita sitohodo dopak bagan batuan mayanakon nanuai guru riahian di dia kana masa di bagasan ngolutta pola do di pabua marite barita nauli akan masa na duai parjolo halak Galilea na diduruson mudarna na dibunuh di tonga-tonga lahu pasahat to pilihan berarti di dalam bait Allah. Idaut tadi sih. Napa duahon 10 halak na ditinggang palas-palas siluam taboto do siluam perhitian gabe hama malum. Di bata nasa nama nipung tuaiki marua hipas malum.
menggambarkan bahwa kehidupan kita dekat dengan Tuhan bukan berarti tidak ada pergumulan. Dapat terjadi dimanapun. Di tiki marsau rabdo debata. Boy masai. Omma na di Papua, penderitaan bukan selalu akibat dari dosa tertentu yang kita lakukan. Tapi penderitaan bisa menjadi rencana Tuhan. Atong napaduahon ahadidok Tuhan Yesus. Metanoia. Bertobatlah. Pola 2 hari Tuhan Yesus madok di ayat 35 bau beroham. Bertobatlah, metanoia, berubah. Pertobatan na didok di bagasan ayat 30 ayat 5 dang nama dok sogot tom ikon marhamu baun alai nuaing do ikon marhamu baun. Pertobatan terjadi bukan nanti, bukan besok, tetapi saat ini. Begitu kamu mendengar, berubahlah. Begitu kamu diingatkan, berubahlah. Odo na maul di bagasan ngoluta. Alaha. Alaulu dohi tamado anom majo. Tang boy do beau. Hadua majo. Etong songonod do pengoluku. Amanginang nang dihita. Dang taboto saat tua diga kita marhosa di bade bata. Hidupan na dirok marhite hatan di bata sadarion. Bauba roham. Bertobatlah dalam hidupmu. Jadilah keluarga yang penuh dengan pertobatan. Keluarga yang penuh dengan pertobatan adalah keluarga yang mampu menyatakan damai sejahtera. Pardonga saripeon namarhamu baun di roha adong dodisi dame. Pardonga saripeon namarhamu baun roha adong dodisi hasadaun ni roha. Dan mengitip hasalaan ni amatana manang hasalaan ni natana. Sa di hari so salah ho. Sa di hari so silap po. Dangi. Songonak ka natoropi. Tuhan Yesus. Berengjo, Mateon. Durus mudar na tu pilihan. Da unggok dosa niyon. Yesus berengjo 10 halakon na ditinggang palas-palas. Da unggok dosa niyon. Mari kita bukan keluarga yang demikian. Kita keluarga yang bertobat, yang penuh dengan cinta kasih. Setiap suami mendoakan istrinya, setiap istri mendoakan suaminya. Asa molo nunga ngolu nasai marsitangyangan mian matodii di bagasan ngoluna. Mian madamei di bagasa pardongan saripeonna. Daga dong hata nama dok tak sangat ikikku manangnya koniba. Bukan. Sehingga ketika kita hidup di dalam keluarga yang bertobat, metanoia, maka karakter lama kita tinggalkan. Karena kita tahu
hidup kita harus hidup yang diperbaharui hari demi hari. Ikon ngolu nai baru do ngolutta ganup tiki ngolu na berubah, mengubah arah hidup kita, bukan hanya penyesalan. Dakola mado jora maau alai takas madi pauba marhite ulaun pakkatayon pangalaho di bagasan ngului sadiri. Mari amanginang tabina ngulut taon nunga gabe keluarga namarhamu baun keluarga ta. Titik berangkat yang pertama adalah, sudahkah hidupmu hidup nabaubahon roha? Asa unang kolat tatuntut talak marhamu baun ni roha, hape hita dang ulu muba. Saya didokdo si jogal baut. Toy mamang inama japarhu benun namate namai. Toy mamang sahat turo sisilo songoni namai. Seakan-akan tidak ada pengharapan. Saat ini firman Tuhan 2 kali mengingatkan kita, berubahlah, bertobatlah. Apa yang perlu kita pertobatkan dalam hidup kita? Hita mama sulikit ngolutta. Di dia do napas manang nasopatut di julun di debata nabatuluhon di dok di bagasan minggu tahun asa unang mago hamu bertobat supaya jangan mati, supaya jangan binasa. Tumibo siani amanginang dang nama biar mate hita alai tumibo siani dia mai baubahur roha ala naung ditadahodo debata. Bertobat karena sudah menerima kasih karunia Tuhan, karena sudah mendapatkan keselamatan. Aidu bena didok di bagasan hatan debata dang lo moro haku midah hamatean ni parjahati alai hamu mulat ni parjahati tu madikon dalam dana sulinggani. Allah ingin kita hidup. Karena itu pertobatan yang terjadi bukan karena takut mati saja, tapi apa? Pertobatan yang terjadi karena kita telah mengenal dan menerima kasih karunia keselamatan daripada Kristus. Jadi kahalak na marhamu baun ni roha imah halak naung manada majalo asini roha. Takolan hamatiani alai tada naung ditobus Kristusi ngolum, tada naung dijalo ho haluaun, tada naung di bagasat Tuhani ho mangulu, paubama roham. Ini yang manggil kita pada minggu ini, agar sesuai dengan nama minggu hari ini, okuli mataku tetap terarah kepada Tuhan
sai mangaranap do mataku tu Jehovah. Ido minggu okuli halak naung marhamu baun dang di portibio B holan si pikiran na alai nu ngasahat ibana tu mamikirhon banua kijang parsauran nauli pamujian rabdoh debata ala naung dijalo ibana haluaun. Jadi dada songon halak natorok majupangi Kristusi pikirat tabe. Mari dalam hidup kita ketika kita menilai orang lain, nilailah dirimu dulu. Ketika kita melihat mengatakan kesalahan orang lain, lihat dirimu, apakah engkau sudah benar-benar lebih daripada dia. Jangan-jangan hidupmu lebih parah daripada dia. Ido didok Tuhan Yesus datung dang nari puhamu ubadia kamu upti kosan ngulum bertobatlah bau bama arahkan hidupmu berubah 180 derajat. Siam madopak tusan gawe madopak tu silangi. Sian nama nudal ho silang mangaruk tu silangi. Dako la manol soli alai patar mai marhite pangulauta. Naparpudi sahali marhite hata ni debata nama makulingi hita di bagasan minggutta sadarion di hamu amanami inanami hamu bau ni roha secara totalitas do. Pertobatan terjadi dalam hidup kita secara totalitas, tak sebagian-sebagian. Dang boi holan inai namarhamu baun, dang boi holan amai namarhamu baun, dang boi holan yanak koni namarhamu baun. Sarupa dohot songo buah na di bagasan keranjang. Molo buah na di bagasan keranjang adong sada na busuk. Wado. Dohot do busuk na ilabung na hona do kan. Molo adong di tonga-tonga ni pardongan saripeon, adong amana losok di pasobbu. Bangihut do tu anak konna. Bangihut. Bapak aja gitu. Mama aja gitu. Manang inatai gabe madok. Ay garuho songonon. Adang buyau bah. Kalau kau begini, aku juga begitu. Jadi kalau nedei kau begini, aku dohot do pangalahon songoni. Untuk itu bagaimana pertobatan itu bau-bau roha secara menyeluruh di tonga-tonga ni nguluta dang boi hola tangaku ma na bertobat patu daong dang boi madok hola si malolokku na bertobat. Tidak, seluruhnya aspek kehidupan kita harus berubah. Aina dilehon debata haluaun dada hola tangata, dada holan si malolokta,
alai saluhut siat hadiriota di liot debatado haluau. Keselamatan dalam hidup kita, keselamatan yang totalitas, yang menyeluruh, bukan keselamatan yang sebagian-sebagian. Karena itu bertobatlah, pauba maroha nam pikiranmu, ulaumu, tada naung di jaloho haluaun sian debata, tada naung marsaur ngulum dohot debata. Marhite na pauba roha dapotan ngulu manok tong ma nguluta nago dame dohot holong ni roha. Amin martang yang mahita. Mauliate ma'ali Tuhan didongani ho hami, dipakulingi ho hami di bagasan mingguon. Asa marhamu baun di roha nang di pikiran nami. Asa unang hola diri nami upasari-sari hami. Alai upamanat tami saluhut ulaun pakatayon nami. Ahanahu hatahok kami gabe mapakulingi ngulu nami pasingotok kami asa mangulu di bagasan namarhamu bau dakola pasingotok kalak alai gabe sormina mai di bagasan ngulu nami. Ali Tuhan Jehovah uwa kami akaruas ni huriam hakabipi rawa mangunon akan natutuan nami nang akayan akon nami sekolah minggu remaja naposo tuho mau pasatami akayan akon nami asaho Tuhan na marmudu-mudu mangalihon hai pason mangalihon las ni roha nang akan tua-tua homa Tuhan na madongani nasida mangaramoti nasida tarumobi ruas ni huriam na marsaur di bagas corom manang live streaming nuaing di Manuguton pasu-pasu manasida asa marngulu na marhamu baun ni roha dapotan keselamatan ngulu nasida molo hurang sikop gogo ni pamatang hasehaton ni pamatang posdo rohanami Tuhan tabaumu dohai pason gogo nang hasehaton diakaruas ni huriam molo di bagasan habot ni roha parukilon lehonomu hamonangan tarlumobi di keluarga Huta Barat Boru Raja Guguk di najumolo inanami di partikian naung salpo homa na mga puli sudi keluarga na tinadikon ni inanami sa margugo na sida ali Tuhan di namasa pehabot ni roha toktong marpakirimon dopakko nangaka keluarga nami akan nahuha holongi hami na tongon peak di rumah sakit manang dibagas na sida na dibagasan hurak sehat pamatang nasida Ima Jos Martin Manalu, Duma Rama Bulan Boru Tagalong, Kenjo Alvaro Yosef Lubis, Raja Aventus Silitonga, Sintua Nyonya Manik Boru Sitanggang, Nyonya Utabarat Boru Gultom, Yoga Pasaribu, Nyonya Tobing Boru Manik, Herlina Boru Situmorang, Felicia Hutauruk, Donald Panjaitan, Ferdinand Sitanggang, Amang TP Simanjuntak, Amang Jackson Papahan,
Nyonya sinaga boru simbolon, rumintang boru tasoid, amang sintua bungaran pesi regar, Ebenezer manurung, Rustioria boru sitanggang, Serefina boru nenggolan, Nyonya tambunan boru tagaol, amang KM si hombing, Nyonya silalahi boru samosir, Binsar sialoho, Inang sintua las Maria boru sirain, Ferdinand manurung, Pantun Huta Barat, Josia manurung, Robin naik Pasaribu, Nyonya Huta Barat boru Raja Kuku, Nyonya Helga Panggabean boru Manalo, Balojong Pangaribuan, Mangatar Tambunan, Nyonya Baster manurung boru Aruan, amang sintua SP Huta Soid, Las Maria boru Panjaitan, Parlindungan si Tompul, Debata pardenggan basa, homa Tuhan na manurluk ko tanganmu na badiay, mangalehon hay pason, gogo nang las niroha, tuaka na huhaulungi hami di bagas sa parsahiton. Pasu-pasu na nasa ubat na ipangan na sida, pasu-pasu keluarga na pature-turehon na sida, asa toktong marpakirimon dopakko. Upasata mi makapakubasyon di tonga-tonga ni Huriam HKBP Rawamangunon. Pasu-pasu may, pasu-pasu parhalado dohot keluarga. Asa toktong tarbahin na sida, di bagasan las ni roham marhubas di tonga-tonga ni bagas corom. Pasu-pasu ng pamaritan ni negara nami. Ho manamadungani na sida, saluhut panggonggomi. Asa toktong marhabiara dopako nang aka parhalado di tingkat hatopan pasu-pasu mana sida Tuhan asa toktong mangula na sida di bagasan gogo doho padongan yomu ramoti mana sida upasata mima Tuhan daging doho to dinami tutangammu nabadiai dohot pamuji persauran nami ni mingguon urasi mai batau magabe hasangapon di guarmu nabadiai marhite Kristus Yesus martangia kami amin. Tapuji matuhata marite deo nom 170 sada huhut papungu pilihan.
Rade mahita jongjo alusima jauh-jauh nahi Tuhan taro paruahon namago Orhat maho mamarita honi Pararat mabaritai Sahatu liatan on Di tangan ni Yesus tumasahu Aso ibana tokto dongamu Tabasa mapiliata tuado pandebata tapa uduk marohata martangi yang mahita ali debata amanamina di Banua Gijang Odo haroroan ni saluhut silon lehon nadeng gandohot na saulibasa na maulus upasata mi masian nan lehmi tuhami pelian nami tuho sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasea kami pelianon patibulhon harajaunmu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite tordim asalam hutadahami godang ni silen lehon mitu hami asalam girgir hami madok mau liate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana nilehon mi Pamiro di pangataku Osano kubuki Lodi saluh artaku Pemasahan itu Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di Banatongon songon na di Banua Gijang, lihon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, say sama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di bagasan dame dohot las niroha jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jalasi marohana midaho. Di ropako Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaur homadamena tu todim amin.